I tengah kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas minggu si badia enda, mari sibengketi ku bas persikapen. E makana ras kita erpengendes man Tuhan arah pertotonta, ertoto kita. Jahoe Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, reh kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, o Tuhan, i bas wari Minggu, wari SabatNdu si badia enda. I ja tuhu ialoken kami tetap keleng ate Tuhan, seh makana banci pe kami itaruhkenNdu ku tengah-tengah rumahNdu si badia enda alu mejuah-juah. Janah sura-sura kami i bas wari enda, Tuhan, emkap erbahan kebaktin i tengah-tengah rumahNdu si badia enda, guna mpeteguhi kiniteken kami nandangi Tuhan. Pengarapen kami, Kam si nemani kebaktin kami enda, Kam si pebadiaken kami, gelah alu bage banci pe kami metunggung, lako ngadap man Tuhan arah kami reh ersembah ku tengah-tengah rumahNdu si badia. I je nari pe ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu, si kin ersura-sura reh ku tengah-tengah rumahNdu si badia enda. Enda lit ia bas perdalinen, Tuhan si naruhkenca, banci kami jumpa alu mejuah-juah. Bage pe Tuhan, nandangi ngawan ni perpulungenNdu, si la banci hadir atan i bas paksa enda ngelakoken kebaktin i tengah-tengah rumahNdu si badia enda. Enda pe Bapa, Kam tetap si nemani kegeluhenna, gelah alu bage aminna jadi ia bas paksa enda, la ia celus i bas kinitekenna, tapi tetap ia erpengarapen man Tuhan. Bapa kami si i Surga, ertoto pe kami nandangi kemahen Tuhan, si nipakeken Tuhan i bas wari Minggu si badia enda. Emkap pertua kami ras pendeta kami, si babai dingen si nehken kataNdu nandangi kami kerina i bas kami ngelakoken kebaktin enda. Pengarapen kami, Tuhan, Kam tetap si masu-masu, si mereken gegeh kesehaten, terlebih-lebih pe kepentaren, gelah banci pe idahikenna dahinNdu i bas wari enda alu mehuli. Jenari pe ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina si ertugas i bas minggu enda, baik si ngalo-ngalo tamu, bage pe kolektan, rikut pe pemusik, song leader. Enda pe Bapa, tetap Kam si mereken kengasupen dingen gegeh pe man bana. Bapa, ibenaken kami bage kerna kebaktin kami enda, mulai bas benana nari, seh kari ku bas pendungina, ku bas tan keleng ate Tuhan saja. Siap beru kami ertoto, erkekelangken AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Sibengketi ku bas kata pengalo-ngalo ras momo i bas minggu enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas pena kebaktinta, mari dage sidekahken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta i bas wari-wari si reh enda. I je nari sibengketi ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Keluarga. Sada kesempaten man banta guna ngangkai kerna erti, pendilo ras tujun perjabun selaku kita kalak Kristen. Dibata jadiken dilaki ras diberu, jenari mpersadakenca jadi sada keluarga. Si dilaki jadi perbulangen ras si diberu jadi ndehara. Alu bage jabu e biakna badia. E maka idilo Dibata guna njagai ras pekenakenna doni enda. Kerina isi jabu lit i bas persadan si mehuli guna nehken sura-sura Dibata. Alu mehamat, mari radu ras kerina kita tedis. Sanga kita tedis, rende kita sipuji Tuhan, ibabai organ ras song leaderta. Si benaken kebaktinta, i bas gelar Dibata Bapa si njadiken jabu kalak si tek, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si ngkelengi jabu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu jabu kalak si tek. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erpalasken Imamat 19 ayat 3 nina, "Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah arus nginget wari Sabat, bagi si enggo Kuperentahken. Aku kap Tuhan Dibatandu." Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 339. Siendeken sada ras dua ipandu song leader ras musikta. Ercibal keluarga si ngena ate Dibata. Sangap kal kalak si malem man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malem man baNa. Tuhan si masu-masu kam i Sion nari, mberai idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Mari siangkat sada pujin man Tuhan. Rende kita bas Kitab Ende-Enden nomor 424, si ndeken 1 ras 2, ipandu song leader ras musikta. Pengakun kerna kiningasupen ndalanken jabu si ngena ate Dibata. Nina Dibata, "Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus." Uga nge ndia pendalankenta i bas jabunta si dekah enda? Mari sirenungken kata enda ku bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu bagi patuh man Tuhan. Sabap perbulangen nge takal ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen. Janah Kristus nge si ngkelini perpulungen si jadi kulana e. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, bagi Kristus engkelengi perpulungen, dingen ngendesken kesahNa guna perpulungen e. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa, tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sabap patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena radu ras padanna. Mari tole sipebagesi pengakunta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 440, siendeken ayat 1 ras 3. Asa banci alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, kerina kita si enggo ngakuken dosanta. Nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa. Tapi Kuperidi kam maka bersih bagi ras dulu. Aminna gia erkiteken dosandu kam membiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Amin. I bas keriahen ukurta, erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, mari ka siangkat sada pujin man Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 414. Siendeken ayat 1 ras 2, ipandu song leader ras musikta. Bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena sope seh ku bas renungen, ibuat i bas kitab Epesus 6 ayat 1 seh 4. Epesus 6 ayat 1 seh 4. Mari kita kerina ngawan perpulungen si perdiateken Pustaka Si Badianta, ras kita ngogesa kami i das mimbar nari bahan sorana. Epesus 6 ayat 1 seh 4, Kata Dibata seh man banta nina bagenda. Kerna anak ras orang tua. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sabap patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanNa. E me gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa. Tapi i bas pebelin-belin ia, ajari, dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Si bagenda kata Tuhan si seh man banta i bas pengogen si pemena enda. Ketuahen me kalak si nggit kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya. pe kita ngaloken Kata Dibata i bas wari si sendah enda, mari dage si pebulan ukurta si pindo penampat man Tuhan ngangkai KataNa. Ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami, Bapa si erkuasa i bas kegeluhen kami, Bapa si mereken pasu-pasu man tep-tep jabu anak-anakNdu. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas wari si sendah enda, akan denga kami lako pulung i tengah rumah pertotonNdu si badia enda, lako ersembah man baNdu. Arapen kami, Bapa, i bas kesempaten si berekenNdu enda, akan kami guna ipebayakNdu alu KataNdu si badia, guna pegegehi ukur ras kiniteken kami, dingen pengasup kami guna ngerti kerna kai kin sura-sura Tuhan ilakoken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. E maka ngeranalah Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan. PakekenNdu kemahenNdu, kemahenNdu si la serta enda, guna mpeseh sura-suraNdu man kerina ngoni perpulungen, gelah tangkas iangkai kami kai kin sura-sura Tuhan i bas jabu-jabu kalak si erkiniteken, guna ilakoken kami. I bas gelar AnakNdu Yesus kami ertoto ras erpengendes. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Keluarga, Minggu tanggal 13 November tahun 2022 enda, ibuat i bas Kitab Ulangen. Padan si ndekah, Kitab Ulangen, bindu 7, ayat 12 seh ku ayat 15. Mari, radu ras kita mperdiateken Pustaka Si Badia si lit i lebe-lebeta, janah kami erban sorana ngogekenca i das mimbar enda nari. Ulangen bindu 7, ayat 12 seh ku ayat 15, isina bagenda. Adi ibegikenndu kerina undang-undang enda, janah iikutkenndu alu tutus, Tuhan Dibatandu tetap ncikep perpadanenNa man bandu, janah icidahkenNa keleng ateNa si tetap, bagi si enggo ipadankenNa man nini-ninindu. IkelengiNa ras ipasu-pasuNa kam, gelah erteremna kam, janah nterem pupusndu. Ipasu-pasuNa jumandu, gelah mbuah pagendu, anggurndu, minak saitunndu. Ipasu-pasuNa kam alu mereken mbue lembu ras biri-biri man bandu. Kerina pasu-pasu enda isehkenNa man bandu i bas negeri si enggo ipadankenNa man nini-ninindu nai, maka iberekenNa man bandu. La lit bangsa si deban i babo doni enda seri buena ndatken pasu-pasu ras kam. La lit sada pe i bas kam nari, tah i bas asuh-asuhenndu nari, si la lit anakna. Ipedauh Tuhan kerina penakit i bas kam nari. La ibereNa kam kena penakit si mengkeleng bagi si idahndu sanga i Mesir mbarenda, tapi itamakenNa man musuh-musuhndu. Seh jenda Kata Dibata si seh man banta. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Bage pe man bandu si mengikuti kebaktin enda i rumah nari, syalom mejuah-juah i bas kami runggun GBKP Gedung Johor nari, Klasis Medan Namo Rambe. Kekelengen Tuhan, i bas Minggu Keluarga enda, perlu ieteh kami, apai kam si enggo erjabu. Bage pe si i rumah nari, apai kam si enggo erjabu. Adi i jenda, i gereja enda, rata-rata si enggo erjabu. Uga ka nge ndia si i rumah nari. E maka penungkunen berikutna, apai nge kam si nandangi erjabu? Lit? Mungkin tading nimai bulanna, nimai tahunna, ya, nandangi erjabu. E maka apai kam si enggo merhat erjabu? Mungkin ndarami calon denga, tapi enggo merhat ya. Jadi bage darami lebe calonna gelah jadi. Si cocok min iakap Dibata bage. Kekelengen Tuhan, kai kin gunana erjabu? Kai kin gunana erjabu rikutken palas Kata Dibata? Janah kai nge fungsina jabu i bas pemahamen kinitekenta ku Tuhan Dibata? Mari, guna njawab pertanyaan enda, sipebagesi pengangkanta kerna kitab Ulangen, bindu 7 ayat 12 seh ku ayat 15 enda. Palas renungenta si enggo sioge enda ndai, enda merupaken kata persinget i bas Tuhan nari man bangsa Israel si iulihi Musa man bangsana. Konteksna paksa si e, Musa i bas umur si enggo banci kataken saitun. Musa paksa si e enggo lanjut usia. Janah bangsa Israel i bas masa perdalanen denga menuju taneh perpadanen. E maka kenca enggo sepiga-piga paksa ia i bas perdalanen, kenca ipulahi i Mesir nari, i je ngadi me bangsa e, erkemah ia, jenari Musa ningetken mulihi kai-kai saja pedah Kata Dibata man bangsa e. Semaka adi sioge menaken i bas ayat si pemena nari i bas bindu si pepituken enda. Nina Tuhan erkelangken Musa, sisingetken Musa ka man bangsa Israel, ola min ibahanna perpadanen ras kalak Kanaan. Ola ia erjabu ras anak-anakna, anak-anakna pe ola erjabu ras anak-anak kalak Kanaan, sebab anak-anak kalak Kanaan, ntah pe kalak Kanaan e labo nandai Tuhan Dibata. Engkai maka Tuhan nembeh atena bangsa Israel erjabu ras anak-anak kalak Kanaan? Erkiteken adi erjabu bangsa Israel ras kalak Kanaan, tentu banci ibabai kalak Kanaan e bangsa Israel ersembah man Tuhan Dibatana, gana-ganana, Dewi Asera. Semaka lanai ia setia man Dibata Jahwe. Jenari nina Musa pe, "Tuhan Dibatandu e me ngenca Dibata, si encidahken kekelengenNa man kalak si ngikutken undang-undangNa." Ayat 9 seh ku ayat 11. Tuhan Dibatandu e ngenca Dibata, la lit si deban. E maka labo perlu ersembah ku dibata-dibata si deban. E me sebabna maka i bas bindu 7 ayat 12 nari mulihi ipersingeti Musa maka man si tetap patuh ngikutken Kata Dibata, si patuh ngikutken undang-undang Tuhan, ipasu-pasu Tuhan ia. Enda sada janji Tuhan, ayat 12. Adi ibegikenndu kerina undang-undang enda, janah iikutkenndu alu tutus, Tuhan Dibatandu tetap ncikep perpadanenNa man bandu. IcidahkenNa keleng ateNa si tetap bagi si enggo ipadankenNa man nini-nini. Enda janji Tuhan. Janji maka Tuhan tetap erkeleng ate, tetap mperdiateken, dingen ncikep perpadanen ras bangsa e, adi ikutkenna undang-undang Tuhan. E maka kai-kai saja kin tanda maka Tuhan tetap ncikep perpadanenNa ras bangsa e? Kai-kai saja kin tanda maka Tuhan tetap erkeleng ate man bangsa e? Kekelengen Tuhan, pasu-pasu. E me jadi upah man kalak si patuh ngikutken undang-undang. Pasu-pasu banci kataken pemere. Pemere e, e me tanda keleng ate Tuhan. Adi bas kita, sapih-sapih kita manusia, adi pemere ningen e biasana igelari hadiah. Apai kita si pernah ngaloken hadiah? Meriah ukur tetah lang? Meriah tupung katawari kin kita ngaloken hadiah, biasana tupung ulang tahun, atau menang lomba, menang undian, atau mungkin i bas kita ngikuti kebaktin Natal, ya, lit hadiah, bingkisen. Ras si debanna, ras si debanna, tentu lit latar belakangna, maka kita banci datken hadiah. E maka, adi dat hadiah kita la sieteh erkiteken kai, ulang tahun pe kita ningen lang, menang lomba pe labo. Nukur bonbon pe kita megati adi nukur bonbon, ah, ciki-ciki lit ia hadiahna bas. Enda nukur kai pe kita lang, tapi dat hadiah. Tentu kemamangen kita. Sidarami nge kai sebabna. Adi rempet temanta mere hadiah, enda kai e? Dalam rangka kai nge? Ninta me. E maka lit nge latar belakang maka sialoken hadiah. Pas bagi bangsa Israel enda pe, ialokenna pemere Tuhan, ialokenna pasu-pasu Tuhan, erkite-kiteken. Erkite-kiteken patuh ngikutken undang-undang Tuhan. Pasu-pasu Tuhan iberekenNa man kalak si nuduhken kepatuhenna. Maka, adi ndai bas ayat si pemena nari kataken, "Ola erjabu ras bangsa Kanaan," nina. Ayat 2 seh ku ayat 3 ituriken i je alu tangkas. Tapi adi erjabu bangsa Israel e ras kalak Kanaan, dat hadiah kin? Dat pemere kin? Tentu lang. Erkite-kiteken patuh ia ngikutken kata Tuhan enda, maka atan ia ngaloken pemere tanda keleng ate Tuhan. Tapi adi lang, enggo ilanggarna peraturen si isehken Dibata. Bali bagi i bas sekolah. Adi guru ngataken man muridna, "Siapa yang paling tertib, ada hadiahnya. Siapa yang tidak ribut-ribut," nina, "ada hadiahnya." Berarti man anak si butul-butul, ya, si nukuli temanna dahinna lalap, nggejeki ia bas kelas, dat hadiah tah lang? Lang. Erkiteken patuh nge ia maka datna hadiah si enggo ijanjiken guruna ndai. Dage janji pasu-pasu Tuhan, e jadi sikerajangen kalak si patuh ngikutken Tuhan, si patuh dingen ernalem man Tuhan, e me si ngaloken pasu-pasu Tuhan, bagi si tertulis i bas ayat 13 seh ku ayat 15, enda me isina, isi ulih kepatuhen ndai. Ikataken i je, erteremna ia erkiteken nterem pupusna, ulih jumana mbue, asuh-asuhna reh buena. La lit bangsa si deban si seri buena ndat pasu-pasu bagi bangsa Israel. Kekelengen Tuhan, uga maka pasu-pasu si padanken Tuhan e itandai alu pupus si nterem, simpar rejeki arah usaha pencarin. Sieteh maka jabu e me skop terkecil dari suatu bangsa. Jabu e me skop terkecil dari suatu bangsa. Sada bangsa e terdiri dari jabu per jabu. E maka adi tep-tep jabu e ngikutken Tuhan, ernalem man Tuhan, e tentu ialokenna pasu-pasu i bas Tuhan nari. Jabu e me jadi ingan Tuhan hadir guna nehken pasu-pasuna, semaka otomatis sada bangsa e enggo ipasu-pasu. Erkiteken jabu per jabu kerina ernalem man Tuhan, e maka sada bangsa e ipasu-pasu Tuhan. Genduari, kata enda seh man banta. Kita, anak-anak Tuhan, jabu-jabu kalak si erkiniteken. Janah janji Tuhan labo berubah. Adi nai janji Tuhan man bangsa Israel si ernalem man Tuhan ndatken pasu-pasu, genduari pe bage. Genduari enda pe bage. Man kalak si ernalem man Tuhan lit upahna, e me pasu-pasuna. E maka penungkunen berikutna, kai nge ndia tanda-tanda kalak si tetap ernalem man Tuhan? Kai nge buktina maka kita enda enggo ikataken ernalem man Tuhan? Bias nge ndia alu ertoto saja? Apakah sekalak jelma banci kataken, "Ia enggo patuh e man Tuhan, ertoto ia rusur," nina? Kekelengen Tuhan, tanda-tanda ernalem man Tuhan, kalak si ngikutken perentah Tuhan, si petandaken Tuhan man isi jabuna, teridah arah jabuna. Tanda-tanda kalak si ernalem man Tuhan, ia uga pe mabai isi jabuna guna erkiniteken man Tuhan, la ipediatna anak-anakna lupa nandangi kuasa penemani Tuhan. E maka ernalem man Tuhan, e labo seri ras pasrah. Kai nge ndia bedana ernalem ras pasrah? Apa bedana berserah dengan pasrah? Adi ernalem ningen e berserah, adi pasrah, e berarti la erban kai pe, sinik saja. Bahkan dengan pikiran-pikiran pesimis, pikiran-pikiran negatif, bene pengarapenna, e kalak pasrah. Enggo me dah, kai jadi bagen, e kalak pasrah. Tapi adi ernalem, berserah kepada Tuhan, Tuhan pasti menemani. E ciri-ciri kalak si ernalem ku Tuhan. Tetap ukurna, tetap kinitekenna, gia reh paksa si lam, bagi ukir ku tengah-tengah kegeluhenna. E maka kalak si tek man Tuhan, lit gia perbebenna. Apai kita jenda la lit perbebenta? Kerina lit bagi. Kalak si ernalem man Tuhan, lit gia perbebenna, lit gia sakit pinakit, lit gia masalah ekonomi, lit gia masalah jabu, lit usur pengarapenna. La ia nggit ernalem ku dibata-dibata si deban. Labo ia nggit kelsehen jungut-jungut, tapi ia melipat tangan ertoto jenari itetapkenna ukurna ndalani wari-wari kegeluhenna. Kekelengen Tuhan, i bas geluhta enda, tentu lit nge lalap perbeben, lit lalap kendelen, lit lalap si peturah aru ate. Tapi bas wari si sendah, kita ipersingeti maka Tuhan kap si empuna geluhta. Tuhan si empuna geluhta, Ia inganta ernalem. E maka adi Tuhan inganta ernalem, labo banci beluhen kita asangken Tuhan. Tuhan nge si mada kuasa. E maka rikutken tanda pasu-pasu si enggo ipadanken Tuhan Dibata ndai man bangsa Israel, ayat 12. Mungkin turah i je penungkunen i bas pusuhta. Adi ndai janji Tuhan, erteremna anak-anakku, bahkan asuh-asuhenna pe kerina banci merih. Pertanyaan genduari, uga maka lit deba jabu anak-anak Tuhan la nterem pupusna, bahkan lit deba la lit pupusna? Engkai maka lit jabu-jabu anak-anak Tuhan la nterem pupusna, bahkan lit deba la lit pupusna? Kekelengen Tuhan, tuah anak, rejeki, maut, e hak otoritas Tuhan Dibata. Labo lit hakta. Labo kita si merentah Tuhan, tapi Tuhan nge si kuasai kita. Tentu di balik kerina si la bagi ukurta, si terjadi bas kegeluhenta enda, ada rencana Tuhan yang terbaik. Lit rencana Dibata si mehuli bas tep-tep jabu. Banci jadi ate Tuhan makeken jabu-jabu si la nterem pupusna, bahkan si la lit pupusna, guna jadi pasu-pasu man anak-anak jabu-jabu si deban. Mungkin banci jadi arah jabu e ate Tuhan keseh, keleng atena man kalak si man sampaten. Segelah arah jabu e, kerina kalak ndatken kemalemen ate. E hak otoritas Dibata. Kemalemen ate emkap si jadi perayakenta. Kerina. Kerina kita manusia, kerina kita jabu per jabu pasti perayakenta emkap ndatken kemalemen ate, kebahagiaan. E maka kemalemen ate i ja nari nge si banci, i ja nari nge banci sidat kemalemen ate. Kemalemen ate banci sidat adi siikutken pedah kata Tuhan. Bagi perentah Tuhan si sehken Musa ndai. Adi ikutkenndu Tuhan, ipasu-pasuna kam. Jadi, bukan berarti adi lengkap isi jabunta, e maka banci kita ndatken kemalemen ate. Bukan berarti adi enggo lit anak dilaki diberu, e maka pe bahagia nari geluhta. Adi bage kin, uga maka lit nande, ya, baru-baru enda. Sekalak nande memilih untuk minum racun bunuh diri. Bahkan bukan hanya dirinya, tapi anak-anakna pe berena racun. Engkai? Anakna lengkap dilaki diberu. Erkiteken la ia ngasup ngalaken perbeben geluhna, perbulangenna enggo lanai setia. Berarti anak-anak ndai lanai kap mereken kemalemen ate man bana. Iracunina dirina ras anak-anak. Lit ka deba jabu, sempurna kal idah darat nari mege, jabatan punya, sekalak jenderal, anak telu ndehara mejile, masuk penjara, erkiteken bunuh. Kurang kai nari kin geluhna ia, semaka mbunuh ia. Tempa la lit kap ertina anak-anak si enggo keliniken Tuhan, jabaten si enggo lit bas ia, ndehara si enggo ibereken Tuhan. Lengkap kal enggo erta-ertana, lit nge pupusna, tapi lit sada si kurang, kai? Ernalem man Tuhan. La itempatkenna Tuhan bas jabuna. E maka kai pe tempa kurang, kurang si lalap. E maka kekelengen Tuhan, adi i bas jabu la lit si ban ingan Tuhan, e labo sidat kemalemen ate. Labo sidat kemalemen ate, adi labo sikapken ingan Tuhan i bas pusuhta ras i bas jabunta. Janah bicara la lit kadeta pe, la ge lit kadeta pe, tapi adi erkiniteken kita setia man Tuhan, ngasup kita tetap bersyukur, ngataken bujur man Tuhan, malem ateta ndalani wari-wari geluhta enda. E maka man tep-tep jabu, mari i bas minggu keluarga enda, siingetlah tanggung jawabta. Ogenta ndai enggo ningetken kita megi Epesus 6 ayat si pemena seh ku ayat si peempatken. Isingetken man banta kai tanggung jawab, khususna man anak-anak. Adi anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, nina ndai. Sabap adi ikutkenndu kata ajar orang tuandu, labo terjeng orang tua si di rumah, tapi orang tua si ngajarken kiniulin, ngajarken kerna kiniteken man Tuhan, uga pe datndu upah. Upah si rehna i bas Tuhan Dibata nari. E maka, mejuah-juah kam, ndekah kam nggeluh i doni enda nina, i bas ogenta enda ndai. Kekelengen Tuhan, penungkunenta, uga adi orang tua, orang tua la ngajarken si mehuli man anak-anakna. Uga adi orang tua ngajarken si la mehuli man anak-anakna. Bas ayat 4 si oge, katana bagenda, "Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbanca ia merawa, tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegu ia bagi si ngena ate Tuhan, labo bagi si ngena atendu, tapi bagi si ngena ate Tuhan." Enda sekaligus persinget man banta, kerina kita orang tua. Masing-masing orang tua, bage ka pe anak-anak, e lit tanggung jawabna. Orang tua tanggung jawabna e me negu-negu anak gelah ngelakoken si ngena ate Tuhan. Orang tua si erkemalangen man Tuhan tentu ngasup ia mabai isi jabuna erkemalangen man Tuhan. Semaka kemalemen ate jadi sikerajangenna. Sebab adi anak-anakna meteh mehuli, si ndatken upah ia kang. Upah si enggo ialokenna i doni enda itambahi Tuhan alu upah si rehna i bas Tuhan. Adi kita orang tua patuh anak-anakta, tentu malem ateta. Tambah-tambah kemalemen ateta e, itambah-tambahken Tuhan ka pasu-pasuna. Dobel sialoken kemalemen ate. E maka mari sibabai anak-anakta ku bas Kata Dibata. Mbue genduari enda jabu-jabu, bahkan jabu-jabu kalak Kristen. Bapa lanai bagi bapa, bagi anak perana. Mana ingetna dirina. Nande pe lanai bagi nande, enggo ka bagi si nguda-nguda. Keleken asangken si nguda-nguda e. Adi si nguda-nguda sebulan sekali pe langa bo tentu ku salon, enda nande-nande tiap minggu ia ku salon. Pejile bana. Biar ka ia talu nandangi si nguda-nguda. E maka lit nina kuan-kuan genduari enda, ya. La kuan genduari nande-nande asangken si nguda-nguda nina, tah payo tah langkah lah pegejak kencang. Nande lanai bagi nande, enggo bagi si nguda-nguda, si nguda-nguda ndai enggo bagi nande-nande. Kekelengen Tuhan, mari i bas minggu keluarga enda sijagai jabuta gelah tetap mengandalken Tuhan. Engkai? Jabu emkap ingan Tuhan hadir guna nehken pasu-pasuna. Jabu e me ingan Tuhan mereken tanda keleng atena. Semaka janji Tuhan ndai man bangsa Israel, erteremna pupusna nina. Berarti i bas jabu e me Tuhan mereken pasu-pasu. Jadi, kai gunana erjabu? Sebab i bas arah kita erjabu, alu kita erjabu, i je me siidah maka Tuhan enggo hadir i bas jabuta e guna mereken pasu-pasu. IberekenNa kita teman guna arih, iberekenNa teman guna ertoto ras, guna ergumul ras, guna mengandalkan Tuhan. E maka mari tetap sibabai isi jabuta erkemalangen man Tuhan. Janah i bas minggu keluarga enda ersikap me kita menaken pekan kebaktin keluarga. Sijaga kesehatenta, sisikapken waktuta, siaturken dahin-dahinta. Gelah atan kita ngikuti tep-tep bernina kebaktin, pekan kebaktin keluarga enda. Semaka i bas waktuna ka pepagi, atan ka kita ngaloken lakon persadan si badia i bas kemalemen ate. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, sehken kami bujur man baNdu, Bapa. Kata persinget iberekenNdu denga man kami. Enda sada tanda keleng ate kap man kami, Tuhan. Maka Bapa, ajari dage kami alu penampat KesahNdu si Badia, guna ngajari, persingeti, ras ningetken kami kerna kai si lepak kami, segelah beluh kami perobahi diri, mabai isi jabu kami erkiniteken man Tuhan, segelah i bas jabu-jabu kami nari teridah ise kin Tuhan si nisembah kami. Jenari i bas jabu-jabu kami, Kam Tuhan hadir guna mereken pasu-pasu, tanda keleng ateNdu man kami. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari perpulungen Tuhan, radu ras kerina kita tedis. Guna nggampuhken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, Anakna si Tuhan Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si soh Maria, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluken enggo bengket i bas si mate nari, nangkih ku surga, erkuasa kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari seh paksana kita ngataken bujur man Tuhan arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngataken bujur. Masmur 50 ayat 14 katana bagenda, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata. Sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si Meganjangna." Mari kekelengen Tuhan. Ertoto kita kerna persembahenta, sekaligus sipenangki pertoton siapata ras kita ertoto. Pasu-pasuNdu terkejap tetap man kami, Tuhan, si mpengasup kami ngataken bujur arah persembahen si enggo ipepulung kami enda. Dem pengarapen kami, Bapa, maka persembahen enda atang guna ialokenNdu dingen ipasu-pasuNdu, gelah banci ipakeken gerejaNdu jadi alat nehken dahin pelayanen, jadi alat guna pembarken BeritaMu si Meriah. E maka Bapa, pemere Tuhan si tading denga i bas kami pe, bereNdu kami kepentaren guna makekenca, gelah arah kerina kiniliten kami, tetap banci kami ncukupken keperlun geluh kami ras seisi jabu kami, jenari jadi pasu-pasu kami man sekelewet kami. Ertoto pe kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja Bapa ipasu-pasuNdu kami anak-anakNdu, ngawan perpulungen GBKP Runggun Kedung Johor, Klasis Medan Namorambe. Si ipadankenNdu tetap ersembah man baNdu i bas wari si sendah enda. Bage pe kerina ngawan perpulungenNdu GBKP sedoni enda, Tuhan. Tetap ipasu-pasuNdu, Bapa, gelah banci tetap ersada ukur ersembah man Tuhan alu tutus dingen setia. Pasu-pasuNdu kerina serayanNdu, Tuhan, i belang-belang doni enda, khususna i GBKP Kedung Johor, gelah tetap atan guna ipakeNdu jadi alatNdu, bage ka pe kerina si ikut muat bagin i bas tep-tep dahin pelayanen, subuk song leader, pemusik, bage pe pengurus-pengurus i tengah-tengah PJJ, pengurus i tengah-tengah kategorial, guru-guru KKR, ras kerina Tuhan, si ikut muat bagin i bas tep-tep dahin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Pasu-pasuNdu kegeluhenna sekalak-sekalak, jabu per jabu, gelah kemalemen ate jadi sikerajangenna, dingen tetap setia ia ndahiken dahin si enggo iampekenNdu. Bage pe ertoto kami, Tuhan, guna pelaksanaan kebaktin i tengah-tengah gereja-gerejaNdu i japa pe ringan, khususna i GBKP, gelah banci tetap arah pelaksanaan kebaktin i tengah-tengah gerejaNdu, terpuji, termulia gelar Tuhan saja. Bage pe bas kebaktin anak-anak KAKR, gelah tetap banci gerejandu ipakendu jadi alat guna nehken Berita Si Meriah man anak-anak KAKR, generasi gereja Tuhan. Pasu-pasundu gelah banci gerejandu tetap bertanggung jawab dingen alu serius menangani perkembangan kiniteken anak-anakndu. Bage pe jabu per jabu tiap-tiap ngewani perpulungen Tuhan. Ajari, sampati dingen persingeti, gelah i bas jabu-jabu anak-anakndu terpuji termulia gelar Tuhan, dingen ngasup kerina tetap setia mabai anak-anak i tengah jabuna, setia tutus nandai Tuhan dingen ngelakoken si ngena ate Tuhan saja. Bage pe Bapa ertoto kami kerna senina dingen turang kami si berulang tahun i bas minggu-minggu enda, bage pe jabu-jabu si mperingeti ulang tahun perjabunna i bas pertambahan umur, kekelengen kami bage pe jabu-jabu senina dingen turang kami. Kamlah Tuhan si nambahken pasu-pasundu, semaka kemalemen ate jadi sikerajangenna. Ertoto pe kami, Tuhan, guna erbage persikapen kami guna merayaken Natal. Pasu-pasundu, Tuhan, gelah kerina kami anak-anakndu datken kejuah-juahen dingen alu ukur si mehuli banci tetap iusahaken kami gelah perayaan Natal, emkap perayaan Natal si pebadiaken gelar Tuhan saja. Janah pe Bapa, pasu-pasundu kerina pemerintahan i tengah-tengah bangsa ras negara kami, rikut pe ras aparat keamanan, bage ka pe tenaga-tenaga kesehatan, Tuhan si masu-masu, gelah banci pe tetap ikut muat bagin nambahi kemajun negara enda, mereken keamanan nandangi bangsa ras negara kami enda, bage pe mabai bangsa enda reh sehatna. E maka Tuhan, man bandu kami erpengendes, mbue denga kal ate kami si pidoken kami, tapi tek kami maka Kam kap Tuhan si mpermakani kami. E maka endesken kami geluh kami ku bas tanNdu, i teruh pengarak-ngarakNdu saja, Bapa. Ergelarken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari kekelengen Tuhan, radu ras kerina kita tedis. Mari siakuken perpadanenta man Tuhan Dibata. Dibata mpersadaken isi jabu guna pegena-gena doni enda. Bas peteguhi perpadanenta, mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 286, ayat si pemena ras ayat si pedua. kebaktinta, alu melasken pertoton bagi si enggo niajarken Tuhanta, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, reh KirajanNdu, seh kehendak bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kami. Ola alemi kami bas percuban, tapi ola kami si ngenang kami, sebab Kam si mada kirajan, ras kuasa, ras kemulian si erdahin. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas terang Kata Dibata, maka ngasup kam ndalanken tanggung jawabndu selaku bapa, selaku nande, ras selaku anak i bas keluargandu. Perulihenndu e me nggeluh i bas keluarga si dem kesangapen ras kemalemen ate. Guna peteguhi kam, alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari siukungi kerna kebaktinta bas minggu enda, alu ras kita ertoto kita. Isehken kami bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan, i ja tuhu-tuhu malem ate kami i bas paksa enda, i bas Tuhan si tetap nemani kami, i bas kami ngelakoken kebaktin perminggun kami i tengah-tengah gerejaNdu. E maka Tuhan, arah kataNdu pe si enggo ialoken kami bas wari enda, Kam si masu-masusa, gelah kataNdu enda pe banci enda ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Jenari pe Tuhan ertoto kami nandangi kemahen si enggo ndahiken dahinNdu i bas minggu enda, emkap pertua kami ras pendeta kami. Enda pe Tuhan, ertoto kami man Tuhan, gelah Kam tetap si masu-masu kegeluhen kemahenndu enda duana. Jenari pe tetap itambah-tambahi Kam kepentaren si rehna bas Tuhan nari, alu bage ngasup pe kemahenndu enda tetap ndahiken dahinndu bagi si enggo iaturkenndu ku tengah-tengah kegeluhenna. Jenari pe radu ras keluarga pe kerina Tuhan si masu-masusa, Tuhan si cukupken kerina keperlun kegeluhenna. Bapa, ertoto pe kami, ertoto nari maka nahan ate kami nadingken rumah pertoton enda. Bagi Tuhan ndai ngenarken kami ku bas rumah pertoton, bage ka lah kari terpulung kami dingen iperjumpakenndu kami ras jabu kami, alu la lit kekurangen sada kai pe. Bujur Tuhan, enda me toto dingen sembah kami, endesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. GBKP Runggun Gedung Johor Klasis Medan Namo Rambe mengucapkan Selamat Wari.